Televidentenan felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos tin atrobe huntu ku bosan i kompartí di un tema interesantísimo pero great, dushi, un tema ku kisa hopi di bosnan, ta kere mayoria di bosnan kisa a yega di kompartí den algun di e momentonan di reunion aki, pero esnan ku no a bai mi ta kere ku e motivashon lo bai ta sufisiente, mi ta duda ku tin hende ku no a bai. Huntu ku nos awe, Kurt Scope, e ta e kabes tras di e organisashon, pero un bes aki e ta bisa nos presis kon e organisashon ta, i Vicky Trinidad. Dos persona masha aktivo i ku sigur otro banda konosé nan bon bon i nan konosé otro banda bon bon tambe. Felis anochi, danki pa ta huntu ku nos. Un plaser. Danki, bon nochi. Un plaser grandi. Kurt, semper nos a bisa ladies first. Ja, ja, ja. Sí, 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 sí. Anto, laga nos conversa primeramente cu Vicky pa e splica nos un tiki con e organisacion ta hinca den otro, ki, ki, kico bos, boso ta representa den e organisacion cada un di bosan. Bon, manera meneer Gruber ta bisa, mi nomber ta Vicky Trinidad, pa cu e aña aki mi ta e festival coordinator. Oh. Sí, man. Responsabilidad grandi. Hopi pisá, pero hopi dushi. Esei sí mi tin ku bisa. Esaki ta mi di tres aña ku mi ta ku Kaya Kaya. Mi a kuminsá eigenlijk komo boluntario. Enton esei ta ta un parti hopi great pa bo a wak parti paden eigenlijk kon Kaya Kaya ta traha i funshoná. I hasiendo esaki mi amor pa otro banda eigenlijk a krese. Pasobra mi mes eigenlijk di parti di Punda. Anto aki mi a bai krusa, mi a bai otro banda. Anto mirando kiko tur e yònkumannan aki eigenlijk a kuminsá kuné, mi ta piano di Kurt i Clayton i Regen, mi a keda hopi impreshoná. Anto mas grei tabata ainda ku pa e siguiente aña ku ta ta binti 23 nan a aserká mi pa mi por a yuda nan komo projectmanager. Anto manera mi a bisa, mi a bisa promé ta e festival coordinator aña aki. Esei ta pasobra ku nos a krese komo grupo ku ta sostené kaya kaya, ku ta trapa kaya kaya. Dus di tres kabayero el a bai pa un dies, diesinku, el a krese bira 35, awor ku nos ta un tiki mas tantu. Anto p'esei tambe ta importante eigentlik komo ta strukturá parti paden di kaya kaya. Ok, ok. Es desir, el a keda un, el a bira un organisashon komo tal. Korekto. Un struktura. Sí, bo mester tene eigentlik ku si bo ke hasi un evento asina grandi, Pero no e evento so e parti prome tambe ku bo kuminsá ku e festival. Esei ta e parti di mas importante ku nos tin. Ok, ok. Good. Ki bo posishon ta den e organisashon? Bo eindelijk mi ta inisiadó. Sí. Dus bèrdat manera Vicky a indiká, mi a huntu ku Regen Zuiverloon i tambe Clayton Lasten nos ta e tresnan ku a kuminsá ku e proyekto ku a kuminsá bastante sin masha, komo bisa, Sin masha pretenshon. Algo masha simpel. Sí, simpel. Den nos tres pa nos hasié pa nos mes. Despues el a krese nos a mira ke tin un metodologia tras di dje ku nos por sigui usa. Anto kada bia nos ta wak ki ta e mihó manera pa nos organis'é. Dus primeramente mi tabata, bo mester inisiador mi ta keda, pero mi tabata tambe esun ku ta sòru pa e bario. Mi ta sòru pa esun tur e artenan ku ta bini den e bario. Ami konosé i mi ta biba den otro banda. I Rachel ta hasi su parti di programa i Clayton ta hasi su parti di marketing, dus nos tres trahando huntu. Anto e aña nos a kambia su tur un tiki ku mi a bira e direktor di e festival. Signifiká ku ban bisa nos tin, ya, e manera Vicky a bisa un tim di 40 hende ku nos ta traha kuné. Anto kada un di e hendenan aki tin nan funshon ku, pasobra ya, el a el a kuminsá hopi orgániko. Des un kos for di, pasobra e amor tur kende, pero nos a ripará ku e tin un potenshal asina grandi, pero tambe hendenan su espektativa a krese. Anto ora bo a bisa, por ehèmpel, si nos ke sigui ofresé, nos mester profeshonalisá. Anto pa bo profeshonalisá e signifiká ta hende bo mester tin pa traha, pa drecha tur e kosnan ku bo a bisa. Por ehèmpel, si ta un fiesta bo tin den bo kas, ya, hendenan ta bin por nada, nan ta aseptá algun kos, pero asina nan tin ku kontribuí. I nan di un kiko nan ta kuminsá eksigí, anto ora ei bo tin ku sòru pa bo por kumpli ku esei tambe. Awor, e bo a bisa riba riba ku e inisiativa a kuminsá un kos, pero ban un tiki mas dip den e kuminsamentu. Ke motivá bosnan i kon e kos a bai? Un djadumingu bo e palu òf den un kas òf bosan a traha un sita? Kon e kos a bai? Bon, promé ku mi kuminsá e momento ku el a kuminsá mes mes, di mes ta tin un, pa bo hasi algu sin mine kaya kaya bo mester tin, bo a bisa un infrastruktura kaba den e bario. Dus mi no ta kere ta algu ku bo por hasi fásilmente den tur bario manera nan ta pensa. Bo por hasi algun bario ku ya kaba tin un infrastruktura, anto otro banda tabatin un infrastruktura. Ami tin mas ku 35 aña trahando den Otrobanda, dus mi a kuminsá komo un proyekto ku ta yama Integrale Ontwikkeling Otrobanda, kaminda mi a bishitá diferente di e kasnan i mi a namorá di Otrobanda, a bin fundashonnan di ser di Otrobanda, fundashonnan, Federashon Otrobanda, dus tin un infrastruktura kaminda unu mi konosé kasi tur e hendenan, dus e ta bira hopi fásil pa bo aserká hendenan i nan konosé bo i pa nan aseptá ku bo a bisa bo ta bin organisá algu grandi asina den nan bario. Dus esei ta e base. Despues di esei ora e ya mas diferente trabou den otro banda, a kuminsá ku Bario Hotel, a kuminsá ku diferente kos ku pasobra hasiendo den otro banda. Anto topando Clayton laatste, Clayton ta un amigo awor aki, nos a topa otro trahando na The Triangle ku ta den otro banda tambe, anto ya, nos ta gusta hasi fiesta. Clayton ta hasi aña, 23 di, mi sa data 23 di december 2017, nos a hasi un fiesta na un kas den Hoogstraat ku tabata Casa Cuna. Anto Casa Cuna, mi mes tabata huur, el a bira un Airbnb, anto ora nos a di ey tin un tin un bunita curá ban haci un fiesta nos tur ta invita diferente hendenan di nos mes netwerk anto asina di hende di hende a bin hunto anto e ambiente tabata asina great Clayton a paga DJ nos a nos a nos a cuminsa e cos tabata asina nice cu el a bisa no nos tin sigui hacié mi di no nos por sigui haci un fiesta den curá asina nos a dicidi bay nos a bay ban bisa na na Pietermaai na Pietermaai tabatin un block party Den un di hanchinan tabata un aña la reina, anto e block party tabata será ku DJ kisinan. Mas sali mi di, bo sa kiko masha dia mi ta tin gana di organisá un fiesta pero den mi kaya. Ya mi a soña ku el ora mi hasi 50 aña mi ta pone un doble R den mi kaya, esei no a pasa. Anto mi a keda ku e soño. Anto e dije, wow, hopi bon idea, ban, bo sa ke nos tin aserká, nos tin aserká Regen, Regen Zuiverloon ta konosí pa organisá diferente eventonan i tabata hopi enbolbí den demo na Punda, a krea Punda Vibes. Nada no ta pasa por nada, nos a kai bisa kos ei, nos a sali hanchi, Regen ta para eifó. Imagina bo. Dus ami ta kere tur kos tin, no tin koinsidensia, no, dus ta kon e kosnan ta planeá. Dus nos di Regen, nos tin nos tin un idea, ban hasi, Regen di mesora, pasobra e ta estima. Willemstad, e gusta e ke mira kosnan den Willemstad pasa. Ora nos a disidí e di bon, nos a traha un group app, òf el a el a bai kas el a traha un group app, nos a bisa nos ban kana den e kaya komo a pensa ei djaluna. Nos a bai kana den e kaya, nos a kuminsá plania, nos a bisa bisiñanan nos ta ban organisá un un fiesta. So en prinsipio tabata un fiesta komo kontinuashon di esun ku nos a hasi den kurá di Casa Cuna. Einan a bisa bisando e bisiñanan, mesora e bisiñanan a aktivá, anto ya mi konosé nan, anto. Kosnan ku bo a misa masha dia bo ta por modo di drecha den e den e kaya kaba ku ta manera limpia e plenchinan bo fèrf kese nan pero nos a ripara ku mesora e e bisiñanan a aktivá kuminsá limpia pasobra ta bin un fiesta. Anto mi ta kere bo sa na Kòrsou kinan nos tin un kustumber ku ora hende ta bin nos kas òf si ta Pasku aña nobo bo sa ku òf ta risibimentu pa e okashon ei bo ta hasi bo kas up en top pasobra hende ta bin wak. E kos ei a funshoná positivamente ku hendenan a a kuminsá limpia tur e plenchinan, anto nos a tene e promé aktividat. Anto esei tabata simplemente e tabata ba misa grátis, dus hendenan por a bin, nos a pensa ku lo tabata un sinku shen hende lo bin, pero ora nos a kuminsá post e parti di limpiamentu, basha greis, fèrf kas, nos a ripara ku hende ta bisa I'm going, I'm going, I'm going, I'm coming, nos di wow, segun e koki e ta bai ban den mil mil hendenan ei. Dus nos a prepará nos bar chikí. Esei tabata na ki aña? 2018 augustus. Augustus 2018. Ok. Anto ora nos a prepara nos bar chikitu, nos kosnan, un banda di 3000 hende a bin. E e. Anto ora e mesora el a, pasobra kos di bebe nan a kaba, dus nos mester a manda hende bai chines, kumpra tur kos di chines. E tabata, e tabata hopi great. E tabata, bo ta lanta mi hita mene, wow, ta ki e kos aki? Anto ora e mesora e nan a kuminsa bisa, no, boso nan tin ku sigui organis'é. E koki ta hopi bon, e habitantenan tabata kontentu pasobra e habitantenan a bende tur loke nan mester a bende. Bo a mester den un momento sino den un dia sino nan a gana 4000 florin. Dus e nan a bira entusiast. Pasobra anto nos di no, nos ta ban hasiendo. Mesora nos a aktivá, nos di ban hasié mesora, nos a hasié den desèmber 2018. Despues di sinku luna tabata e siguiente kaya kaya kaba. Anto esei bai esei bai di 3000 bira 7000 hende. Increíble. Asina el a sigui krese. Asina el a sigui krese. Aña pasá, segun mi, tabata un un rékòrt Sí. di asistensia. Sí. Aña pasá, no? Sí, Sí. aña pasá. Sí. Nos a bai, nos a pasa e bandanan, pero e tráfiko, e kantidat di hende. Ku nos a disidí bo sa kiko, nos a warda e otro aña bini, nos a bin mas trempan. Nos a pensa ku laga solo baha, nos a baha un poquito. Pasobra e aña anterior nos a pasa kasi henter dia, nos a bai graba i nos tin algun imágen. Laga nos ban bèk pa mira un parti di esun di dos aña pasá. Televidentenan i meimei di nos programashon nos a hasi un pousa pa nos trese pa bo un reportahe di loke tabata e tremendo festival di Kaya Kaya. Sigur un evento ku a superá tur espektativa i ku a krea su espasio den e kalender, den e kalendario di kada aña pa eventonan na Kòrsou. Bon organisá, bon kombiná, bon asistí i sigur na alkanse di un i tur. Un festival ku realmente a a krusa tur espektativa. Ta ta un kombinashon di músika, gastronomia, arte plástiko, en fin, tur sorto di kreatividat a ser butá den e festival aki pa asina por a trese huntu un gran parti di nos poblashon i tambe di nos bishitantenan pasobra tin hopi turista tambe den e festival di Kaya Kaya. Nos tin ku yama un pabien na e organisashon di Kaya Kaya i nos tin ku yama pabien na pueblo di Kòrsou ku a sa atrobe di komportá su mes maravillosamente den un evento ku a habri espasio pa rekreashon, pa bin topa despues di tantu tempu i pa nos por a deleitá nos mes i nos famia den un evento pa grandi i chikí kaminda tur hende por a gosa di loke e artistanan a presentá. Esei tabata dos aña pasá e festival di Kaya Kaya. Tremendísimo. Pero a bin un siguiente edishon ku segun mi a kibra tur rèkòrt. Sí, sí. Konta nos un tiki esun di aña pasá. Vicky, abo tambe tabata di Sí, aña pasá. Sí, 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 sí. Esei ta mi promé aña dus huntu ku e tres kabayeronan aki. Tabata algo ku boso a premirá e eksploshon asina òf? No directamente. Semper si bo ta traha pa bo por haci lo maximo eigenlijk esperando si cu e cantidad di hende, por lo cual capaz cu bin mas tanto nos tabata contento, pero algun cos tabata por a bay otro. Pero manera nos yu di Corsou nan nos gusta semper yega un caminda lat, of no lat, lat mes. Anto ki ta pasa ora ey cu nos ta haya un aglomeracion super grandi ora ey. Ku kaminda ora e parti ei pa bo por a drenta parti paden no a kana manera ku e aña promé eigenlijk ku nos tabata tin e otro lado na binti 22, pero ku tempu esei a wòrdu mehorá, anto e aña aki tambe nos ta trahando riba dje pa esaki kana hopi smooth en komparashon ku otro aña yenanan, pero tambe e parti di bario pasobra un di e kosnan di kaya kaya ta van you leave it better behind kaminda bo ta bai, nos esei tambe ta un parti ku nos a drecha hopi kos e bandanan. Extra muralnan ku a bini i nan tambe ta hopi great pa wak. Anto e hendenan tambe ta ta hopi antusiast pa a wak kiko otro tabata tin i inderdat e área tabata hopi grandi pasobra ey sinku aña bo tin ku bai en grandi pa hasiele pero e programashon tambe tabata apto pasobra tur kaminda ku bo a pasa tabata tin algu pa mira, pa hasi, pa baila, pa kanta. Dus bunita pa mira e parti ey. Teater, tur kos. Te tur kos, tur kos. Bo pidi bo ta haña. Sí, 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 sí. Awor, um, hopi biaha uh, te hasta den organisacionnan grandi, semper tin un grupo ku ta traha mas tantu ku otro. Ku di nan ku dia di, dia di evento nan ta bin nechi bisti, pero nan no ni sikiera bin ku un saku di ijs. Pero, pero den mi caso, den mi caso di laga nos traspasa, tras, transporta e, e pensamiento aki pa loke ta e bario. Pasobra Niun hende por bisa ku no ta bèrdat ku Otrobanda ta un di e barionan ku a lo ménos na nivel di imágen general ta un di e barionan mas mas uní, mas integrá, tantu den pasado komo den tempunan aktual. Independientemente di tur e kambionan, semper mi ta bisa mesun kos, nos ta den un kambio di époka, no solamente den un époka di kambio, i tur kos. Ta ta tur kos ta kambia. Pero ami ke hasi el ku masha respet pa tur e otro barionan pasobra bisa ku tin organisashonnan ku ku tin evento, no solamente evento no pasobra loke mi ta papiando ora aki no no ta relata solamente na e festival di Kaya Kaya festival. Ta papiando e vivencianan, e historia i di mes e echonan importante ku a sosode den kada bario. Pero papiando un tiki di e partisipashon. Pasobra un kos ku mi a gosa masha hopi mes di e e ora ku mi a bai aña pasá ku nos a bai buska kos e badge pa bai despues di e festival pa bai filma etcetera. E tabata manera un revolushon den henter e bario, loke bo a deskribí un rato pasá. Hende tabata limpia kas, hende ta chapa kurá, hende ta hasi kiko, hende ta den henter e bario. Awor tin tin aseptashon den henter e bario komo tal, tin partisipashon general. Sí, sí, dus bèrdat mi ta kere, mi a bisa wei pa bo organisá un festival, pasobra pa nos e festival el ta un selebrashon di el diferente prosesonan ku nos hasi den e bario. Nos ta bisa por ehèmpel Kaya Kaya no ta un festival so. E ta mas ku un festival. E festival di selebrashon ta e final di e aña henter e aña ku nos ta trahando, limpiando, traha na e komunidat. Pasobra nos tin nos tin gruponan di app kaminda bo ta informá otro, bo tin algun aktividat ku bo ta hasi durante e aña. I manera mi a bisa mi tin trinta i piko aña ya kaba ku mi ta bezig den otro banda. Anto a lanta a lanta infrastrukturanan, dus tin bo tin Fundashon Ser Otrobanda, bo tin Federashon Otrobanda, bo tin tur bario tin di Otrobanda tin nan pida organisashon. Tin otro bai bon, tin otro bai menos bon, pero berdad nos ta un di barionan mi ta kere ku pa basta largu a bin tin tin un infrastruktura. Anto riba e infrastruktura aki bo tin ku traha. Anto semper ta bin hende ta bai mi ta kere meneer Gruber ta bisando eigenlijk e uniko kos konstante ta kambio. Kambio kambio ta un kos ku ta keda konstante, ta keda mas ki bo hasi bo tei o no tei e ta keda kambia. Des di otro banda berdad tambe hopi kos a kambia durante basta añanan, hendenan. Pero semper bo ta haña gruponan positivo i bo ta haña un par di hende ku bo a misa ta ménos positivo òf ku no ke niun kambio. Anto ya, si nos tin ku traha ku nan tambe. Dus el ora nos ta bai hasi kaya kaya por ehèmpel, nos ta pasa kas pa kas, tuma hendenan su informashon. Awor ku ya dor di hasi diferente aña ya kaba nos tin hopi di informashonnan. Pasobra unda nos tin ku informá nan, nos tin ku papia ku nan over di kitamentu di outo, Nos tin bisa nan pa nan karchi, pa nan bin tuma nan karchi, pa nan famianan bin. Dus diferente kos bo tin ku keda nan, keda informá nan, dus nan mester partisipá di un manera òf otro. Anto hende ta partisipá den limpiamentu profundamente i mi no ta bisa por ehempel tin hende ta bisa ta dal nan porta sera. Dus si, tin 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 tur tipo. Tin ainda. Si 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 si. Si, pero si ta parte. E ta respetá, pero ta parte di esei. Tur kaminda bo bai bo ta haña esaki. Pero mi ta kere, mi ta kere si nos papia den porsentahe, bo bisa por ehempel un 90%, aña kita mi 90% of mas ku 90% mes, pasobra a duna nan firma, ey nos ta partisipá, algun ta bin bende kos, tin ta mira e benefisio no, ke mi nan ta nan ta realmente bisa ey esaki ta un oportunidat pa mi por pa mi por gana un tiki sèn, ta un oportunidat pa mi por bo sa bende mi kosnan òf pa mi haña trabou òf pa bo sa un trabou boluntario òf loke sea, des tur e oportunidatnan tin i nan ta mira ku bo misa dor ku nos ta kana. Dilanti nan ta mira ku tur e lus na drecha, nan ta mira ku ta hopi mas limpi, nan ta mira ku plenchi na drecha, nan ta mira ku tin speeltuin pa mucha, nan ta mira ku tin mural, nan ta mira ku tin turista ta kana, ah turista ta kana mi ta kuminsa bende li, mi ta bende awa. Dus eigenlijk bo tin ku mira komo oportunidat, anto tin semper tin hende ku ta bisa no molestia mi pa nada den mundu. Dus ya, nos no por laga mundu para tampoko. No, Mundu ta sigui lora. Si, pasobra wak huntu ku nan, si, huntu ku nan eigenlijk bo ta ko-krea, eh, pasobra nos tambe por pensa yen kos, bo ta huntu ku esnan den bario eigenlijk bo ta siña, anto bo ta krese, anto asina tambe bo ta mira tambe ki ta nesesidat di nan. Pasobra nos por pensa hopi kos, bini ku masha hopi idea, pero si bo no haña e bario i hendenan huntu ku bo, e no ta bai bira nada. Anto esei ta un kos ku bo ta mira tur aña kon kaya kaya ta hasié i tambe e entusiasmo di e partisipashonnan di hende. Kisas ta bon pa nos konta nan tambe ku nos tin un parti aña pas tur aña bo tin e nan den bario mes ku ta bende nan produktonan tijdens di kaya kaya. Anto nos ripará ku aña pasá e grupo ei a kai un tiki patras dor di e masa ku multitut ku nos tabata tin di otro vendersnan ku ta einanan. Anto e aña aki nos di no, nos ke ban empoderá nan. Anto dor di hasi esaki nos ta duna nan un training kon pa nan por bende nan kosnan, kon bo ta hasi bo promoshon, kon bo ta hasi bo budget, kuantu hende bo ta verwagt ku bo ta bai bende kos kuné, kon bo ta hasi esaki. Anto di e manera aki tambe nos ta pone nan den un kaya dediká kaminda e hendenan dje for sa tambe ku ey esaki ta nos hendenan lokal den e bario. ku ta bende nan produktonan. Sí. I no lubida, i no lubida nan ku eigenlijk e e bo misa e guia, Guia, sí. e guia ta enserá ku bo misa e aña aki nan haña nan haña kuater seshon di training. Sí. Ke nos tin 30, 30 i nan di bario ku haña kuater seshon di training ku ta kon mi ta presentá mi mes, kon mi ta mi merkadeá mi produkto, kon mi ta sòru Bo misa hinka mi produkto den otro ke ta e ta interesante pero e pasobra bèrdat si bini hende djafó ku ta un tròki pan ku ta kustumbrá di tur ora bende kuminda e si ta present'é bunita. Anto bo tin un kompetensia den bo mes kas ku bo no por brinda. Anto ora nos bisa nos mester nos mester empoderá nan pa juist pa nan por krese i i para einan komo un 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 totalidat. Tin algun preferensia por ehèmpel pa mantené e e laga nos papia di e parti di kuminda, parti gastronómiko, di mantené e e kuminda tradishonal òf e ta un e ta meskos ku e ta un eksposishon kultural habrí por bende kuminda di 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 kualke pais, di kualke tipo di kuminda òf boso ta preferá di bai mas den e aspekto lokal? No, mi ta kere ta tur e ta abrí pa tur tur eigenlijk mi no nos no ke ban bisa koordiné riba e nivel ei. So mi ta haña meskos meskos ku arte tin hende bisa no e arte nan mester ta arte di otro banda. Mi ta haña e ta muchu e ta muchu será ora ei. Si un hende ke bende algu di otro banda bo son great òf si nos ke bai mas por ta den futuro bo son tema tematiko ku nos ta bisa aña esaki ta e tema di aña aki pero bo mester tin hopi tempu pa bo organis'é asina. Pero mi ta kere mester duna libertat tambe na e hendenan pa nan por ban bisa trese dilanti loke nan ta bon den dje. Ke men di si no bo ta para bisa no esaki e kuminda aki so esaya no e ta bira hopi monotono tambe mi ta haña. E bia aki por ehèmpel tur aña nos tin tur tipo di kuminda mane aña ki ya kaba nos sa ku ta bai tin un parti turko ku ta bai tin ban bisa libanes a aserka nos awe meinta tambe un di tandori a aserka nos bisa e nos ke bin bende kuminda. Pero nos sa ku tur esnan den e kai di kaldo ta ainda nan lokal ku ta bende fo'i nan pastechi te nan stobá. Pasobra ora e hendenan ku ta buskando loke nan ke, bo tin un burger, bo tin un kiko, dus tur pa tur hende tin. Mi ta hasi e pregunta na promé lugá pa kisas habri e mentalidat di kualke hende ku por ta tin un idea ku nunka no a pensa bai den e festival, ku ta un kos inovativo. I kisas e ta pensa ku no, e mester ta kasi sigur pa kosnan lokal. No. Pero importante ta pa nos tambe habri un bentana pa nos pueblo konosé otro kosnan ku nan no konosé. Exactamente. Korekto. Yo ta menshoná por ehèmpel kuminda turko. Si. Ya, si bo no bai nunka Turkia, bo no por sa kiko ta. Òf a lo ménos bo bai otro un pais, bo bai un restorant turko. Pero si akaso bo tin e opshon aki, bo tin e oportunidat, Bo ta sera konosí ku otro. Ami ta kere ku pa nos ta importante amplia nos patrimonio kultural den tur sentido, gastronomia, arte plástiko, tur loke nos por Baile. absorbé. Sí, Korekto, korekto. korekto. Tur loke nos, loke nos ta absorbé. Mi te den e promé segmento aki bai un tiki den e rais di e organisashon, di e festival, i ya den e siguiente segmento nos a ban kombersá. Mi ta kere un tiki mas alto ku Vicky pa wak kon e programa p'e aña aki loke por tin. E ta mará na un fecha específico? E tin algun nificacion di fecha of algo, Kurt? Of simplemente, y otro pregunta, e ta tur aña riba e mesun fecha of e ta mará na un djadumingo? Un. Sí, bon, e ta, e ta, el a cuminsa riba e, des den 2018 nos a cuminsa den augustus cu tabata e siman, e prome, no de laster djasabra di luna, pero esun prome. Aña pasá si nos a hasi un, un, un cambio pasobra nos a wòrdu pidi dor di CTB. Dor ku no ta tin North Sea Jazz Festival aña pasá, pa nos por bai riba e fecha ku North Sea Jazz lo a organisá pasobra ta tin basta turista ku lo a bin Kòrsou kaba pa pa bo por tin un aktividat ta pasando. Sí, dus nos nos a schuif einan bèrdat aña pasá nos ta ta den e promé siman di sèptèmber, pero e ta semper den e delaster siman di ougùstus. Sí. Otrobanda tin historia, Otrobanda tin tin. Ya, e ta un capítulo aparte den nos. Poco dia pasá nos ta tin e, ami ta tin e placer di ta orador di orden den e ceremonia di Almirante Luis Brion su natalicio y m'a purba den nos discurso di trece mas tanto di loke Almirante Brion a nifica pa Corsou indirectamente. Paso directamente ta tin su participacion den e den e den loke el a hasi komo militar aki. Pero loke el a sembra, loke el a planta pafó, ku a pone ku awendia Kòrsou tin den e universo históriko internashonal un próser di independensia di Amérika, hopi biaha. Nos no ta realisá kon importante e trabou di Brion pafó di Kòrsou. Tur lo kontrario, nos ta nos ta etiket'é ku no, el a bai el a bai yuda Bolívar, el a lubidá riba Kòrsou. Siendo ku e tempu ainda tin e ideal tabata otro. Den e kaso aki, por ehèmpel, tin opshon pa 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 algun tipo di di presentashon ku por trese, ami ta bisa, mi ta minkando mi kuchara den un poko mi pero por ehèmpel, No, atrobe, mi, mi ta probando di lanta interes di hende ku por bin ku ideanan pa yena un espasio ku kisá nos komo pais mester di dje. Anto nos a bisa otro banda tin, por ehèmpel, e, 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 e orguyo di ta e kuna di Almirante Luis Brion. E tipo di kosnan ei tambe tin espasio den e festival? Sí. Sí, dus eigenlijk nos ta, nos ta, mas tin, tin momentonan, tin kosnan ku nos mes ta programá, pero nos tin, ban bisa, e, e struktura tambe ku nos ta aseptá collaboration. Ke men bo ta haña ku ban bisa tin, tin organisashon, mene nos ta, nos ta haña hopi petishon di diferente organisashon ku ke partisipá den e festival di un manera òf otro. Tin ta puntra nos, ey, ta, nan ta, nan ta tende di mes ta 20 mil hende ta kana, dus nan ta pensa, ah no, mi por parti flyer, parti pen, pero mi bisa nan, no, eigenlijk esei nos no ke, nos no ke bira un un festival kaminda bo ta molestia tur e hende ku pen, ku papel, ku eseinan, pero krea un eksperensia. Bo komo dus eigenlijk, por ehèmpel, bo bo ta bo por haña un kas, anto bo ta bisa, ey tende, mi ta laga nan pasa den e kas aki, haña un eksposishon, kòmbersá, pasobra e mester ta algu ku bèrdat e nan ta bira mas riku di dje, pero mesora e ta un eksperensia bisa, wow, m'a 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 eksperenshá e baile, m'a eksperenshá e e e muzik, m'a eksperenshá Ba misa den pasado nos a tin un tambe over di un exposicion over di esclavitud, un exposicion over di racismo. Ta organisacion dje afó nan ta bini, anto nan ta ponele ku den henter e siman hendenan por bishita esaki. Dus bèrdat si bo ta pensa ku ey mi tin algu ku mi ke mi ke presentá, mi ke mi ke presentá for di mi mes organisashon, so di mes ora e ta dòbel, pasobra nos bèrdat ta ofresé e plataforma pa hendenan por presentá esaki. Pero mesora e ta sirbi esun ku tin algu di konta, algu di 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 kompartí, e ta un plataforma. Juist. Pero bisando esaki, nos tambe tin e aña aki den Kaya Kaya un skol urbano, na Sint Martinus College, kaminda enkele ta bai tin lokual ku ta kaba di splika bo e momentonan ku tin e ta bin deklamá, pone nan poesia, artenan, workshopsnan di baile ku ta bai tin, kompetensianan di baile ku ta bai tin i huntu ku esaki tambe papiando over di arte dia diesnuebe di ougùstus nos ta kuminsá ku nos art week nos a hasiel e aña pasá nos no a hasi hopi komo ta bisa pone hopi atenshon p'e parti pafó paso nos ta mira oke nos no sa kon lo e bai i e akogida pero no a bira muchu drùk pero sin a hasi tantu kos asina hopi hende tabata tei pasobra bo ta mira tambe for di sinkor tur hende tabata pasa den e kayanan Te ku dia su nor di anochi, anto e ta bunita pa mira. Nos e ora aña ki tin, ok, nos ta pak e op, nos ta kuminsá dia diesnuebe te ku dia bintikuater. No tin diferente kasnan habrí den Otrabanda, kaminda e ora ei e artenan ta wòrdu eksponé den nan. Sí, bunita pa bin wak esaki. Un kos ku m'a sinti tabata e deseo di hasi un festival pa e hendenan disfruta di dje i no un festival pa gana plaka. Korekto. Ta otro kos. Obviamente mester kubri gasto, tin kosnan ku awa so ta kai por nada for shelu. I sin embargo bo mester tin algu pa fange. Pa por us'el, no? Sí, sí. Pero, sí. Pero e ta, e ta, e ta algo ku, ku pa nos komo, komo, komo komunidat ta un ehèmpel di, di purba kisas di presentá un teblachi ku tur loke un bario tin pa ofresé. I ta p'esei m'a, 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 m'a sinti kuriosidat di e parti históriko. Sí. Pasobra tin asina tantu kos ku m'a siña ku a sosodé den Otrabanda. Sí, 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 sí. Ku hopi hende no sa. Por ehèmpel, mi ta sa ku Koeiman a kuminsá na Otrobanda. Sí. Ami ta tin un entrevista ku señor Koeiman i el a konta kon el a kuminsá ku karpinteria di su tata, etcétera, etcétera. Hopi hende no sa di esei. Sí. Kèmen, historia ta mará na diferente, Otrobanda, sòri, ta mará na diferente parti di nos historia ku un, un, un eksposishon asina ta duna bo un oportunidat inmenso pa, pa kompartí i pa siña. Anto ami por ehempel poko dia pasá tabata hasiendo algun grabashon pa un dokumental turístiko i m'a mira ku ta kana ku un kantidat di di turista. M'a mir'é for di for di for di brùg ariba m'a mira m'a mira nan e bou m'a kore lié promé ku nan pèrdè nan yega topa nan ami a logra. kapta un impreshon di un di e turistanan i e tabata asina kontentu no di loke el a mira na otro banda, di loke el a ekspresá, pero bo ta ta sinti ku ta outéntiko su komentario, anto spontáneo, mi puntra e nada, el a bin, anto e ta algu ku nos mester siña balorá i apoyá e tipo di eventonan aki pasobra nan ta nan ta keda, kòrda nos tin tendensia a despues di tur e kambionan ku nos a papia, Wak a pasa na Boneiru i semper mi ta pidi mi hendenan di Boneiru no laga bo ku kultura bai. Tene wantá paso Boneiru sea loke sea ta keda Boneiru. Obviamente mi no sa ki ta bai pasa aki sinkuenta aña pero a lo menos e generashon aktual tin ku i mi ta sinti ku na Boneiru nan ta lucha p'e di tene e kultura, e muzik, e manifestashonnan, maskarada, tur loke ainda ta na bida. E generashonnan di relevo tin ku mantené. Anto esaki ta un festival ku independientemente ku bo ta bin pa gosa, wak muzik, kome algu, e ta e ta laga bo sinti e e e e. Orguyo tambe. Korektamente. Tin bia nos ta bisa, no, nos no ta patriótiko. Anto esei mi a bisa den e diskurso ei. Kiko falta nos pa ta patriótiko? Tuma un desishon. Ta patriótiko no ta nada otro ku stima bo lugá. Enton nos tur ta bisa ku nos ta stima Kòrsou. Awe no falta nada mas. Nos ta patriótiko. Tuma desishon ku mi ta bai duna sosten i kultivá e amor pa loke nos tin. Korekto. I bosnan en bèrdat pèchi af paso e tabata un idea tremendo paso e ta un salada di sintimentunan loke bo ta sinti ei den e ta touch bo. Esei ta great bo sa, e ta great di mira bo a misa tur e disiplinanan bini huntu. Dus mi i Vicky ta indikando ku e aña aki nos ke pone mas atenshon tambe na e parti di workshop. Dus bo ta duna, ta bin ta bin diferente artista, nos ta bisa artistanan di diaspora. Diaspora ta nos diaspora na Hulanda, ke men di artistanan ku ta yu Kòrsou nan ku bai Hulanda ku a desaroyá nan, ku hopi bia ta bini nan ta presentá nan ta hala kita pero nan tin asina gana di kontribuí tambe. Ke men di si bo krea oportunidat pa nan duna workshop na hóbennan ki siendo asepta algun di kosnan ku nos ta hasi e aña aki. So mi kier mi kier hak in riba tambe loke a kaba di bisa awor e parti di so no ta tur hende ta mir'el komo ku e no ta un festival no komershal. Dus nan mir'e bira grandi, dus nan ta konta e kabesnan, nan ta bisa ah bo tin diesocho mil hende a bin a paga, nan ta bisa mal kiko, esaki trese tal. Pero loke hopi hende ta lubida di wak tambe ta e gastunan ku tin pa. Sí, sí, ku tin. Dus si bo sa, Enorme. si bo sa kon organisa, ki organisashon ta nifiká, anto mas grandi bo bira, mas mas e reto ta tambe, pasobra e e e reglanan ta bira mas mas streng, no? Ke mende di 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 kuantu hende bo mester tin komo polis, kuantu hende bo mester tin di seguridat, kuantu hèki bo mester tin, kuantu kiko, tur eseinan. Anto di mes misa nos ta bai na direkshon di profeshonalismo, esei nifiká ku bo mester tin hende ku bo ta Na comienzo tur hende cuminsa haciendo, nos a haci nos saco. Bo no ta haña net net nada, tur hende, bo sa un manera como boluntario, pero no ta un cos si bo ke tin continuidad, bo no por base riba boluntarismo mas. Ke men bo tin cu paga hende pa bo por sòru pa e e porta por cana, pa e bar por cana, pa e kiko por haci, pasobra si no, si bo laga e bay, tambe nan ta slap bo den otro banda. Otro banda. Pa mi por mi por duna mi opinion lokual Kurt a bisa. Prome mes ku bo tenta kaya kaya bo ta tene hopi opinion riba kaya van eh kai sigur e yònkumannan aki ta multimilionario kiko kiko bla bla bla. Dus ami Mario ami sa bo ta tende. Anto ora mi a drenta prome komo boluntario pasobra nan a pidi mi eigenlijk van oke bo tin hende ku tin gana pa yuda. Mi a trese nan anto ami duene ora mi bai ku boluntario mi tambe ke ta huntu ku nan. Anto mi a hasi esei anto mirando esei kuantu kos ta wòrdu pasá promé ku kaya kaya mes den e kayanan ta un kos ku hopi hende no ta mira kiko ta e proseso ku ta pasa. Anto lokual nan ta mira ta e festival, e grandura, Mariela bisa hoy kuantu nan ta bin, ekis un bedrag, anto ya ta esei tin. Pero ta lubidá ku ta kosta hopi tempu i sèn, no solamente pa paga e hendenan, pero pa kosto di konstrukshon. Si bo tin befòrbel awor ku e kasa di arte ku nos tin, bo tin ku mira tambe ku e kasa mester wòrdu beveiligd, pasobra tin hende tin ku bin drenta einanan. Esei ta kosta sèn. Si bo tin pone greis un kaminda, e trùk di greis ei ta kosta sèn. Pero si bo tin bo stagenan tambe, konta nan kuantu bia e generators ku bo tin ku pone, light towersnan ku bo tin ku hasi, tur e kosnan ei. e ta keda kosta sèn. Ke men boso no no por ferwagt. Usamento di stage. No, no. No, anto kiko ta bay pasa? Op gegeven moment nos tur ta piska den mesun vijver ku tur e sponsorsnan. De sponsorsnan tambe tin ku bay midi pa wak ku bèrdat mi ta investeer den esaki òf no. Anto si ta pone tambe ku nos no por sinta warda tampoko riba sponsors. Anto si ta pone tambe ku nos tin ku pidi un kontribushon pa mantené e tontalidat, pero tambe pa sobra pa bo por sigui ku e siguiente bario, pasobra bo bario ta keda krese, e ta keda pidi di bo i si bo no tin e kontribushon bo no por sigui hasi tur kos pa e sigui krese. Claro, claro, claro. Ademas ta presnan, presnan moderá, no? Ku tambe tampoko ta un sufra, un sifra. Pero No, si bo wak, si bo wak e kalidat, si bo wak loke bo ta haña pa E loke bo ta prijs, kontribuí. e kontribushon ku bo ta haña ta otro. Pasobra bien bisende, si bo ta bin, kaminda nos ta akinan, bo ta bin bo ta paga un fiesta pa normal prijs 85 florin pa un banda ku un DJ, akinan bo ta hañando eigenlijk tur kos ku tin eigenlijk na Kòrsou pa un menos prijs pasobra ta un kontribushon eigenlijk nos ta pidiendo. Sí, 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 sí. I otro kos ta ku nos tin ku wak e manera semper kon komo asistente nos ta kontribuí. Ama gosa por ehèmpel e aña ku mi a bai ku tur hende mester ta tin su su vehíkulo, su su Tambe. Bo no ta haña e kantidat di shushi pasobra lamentablemente nos no tin e kostumber di pone e kos den e koi shushi sino nos mester. Sí, bo ta bo ta uno bèrdat e lugá ta mas limpi pero tambe ora bo a misa e nan si kontribuí bo ta duna nan algu bèk i tambe bo a misa por ehèmpel e parti di nos medio ambiente den su totalidat no pasobra mi ke mende wak kuantu plèstik ta kana rònt kese nan nos ta purba moda di mas tantu posibel resiklá. Pasobra un típikonan ku ta importante pa e mensahenan yega ku e no ta bai e no ta bai e no ta e festival so no e ta e ta realmente e totalidat ku nos nos ke trese eifonan. Juist. Great, great. Well, interesantísimo i un bes aki nos a bai papia un tiki mas di e programa pa bosan kuminsá prepará, pa bosan kuminsá traha plan pa reservá e fecha, tur eseinan pasobra ami ta bisa e ta un un oportunidat ku nos no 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 mester perde. Nos a cumpli cu algun anuncio y djis nos ta bek mas. Mosa, bo por a bel awa Lectra pa mi, no? Biseno ku te ainda mi no haya faktura dje luna aki. Mi no ta gusta paga mi faktura lat. Bel, ma bo no a tende di mi Aqua Lectra WhatsApp? Kua app? Bin wak aki. Awor mai por konektá ku Aqualectra via WhatsApp na 563 0135 i apliká pa mai su faktura di awa i koriente di un forma fásil i lihé. Den ménos ku dos minüt, mai tin mas su faktura den mas su plan timá. Ata mosa, abo e Aqualectra si sa kon ta fasilitá mi bida. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa un i tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E ta kon mi ta hasi djaluna mi ta bai dòkter. Ai bo Squidi, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai bo sa ta p'esei mi stima e lugá aki bo sa. Ei bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Sera nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou, tirando un bista manera bosan a mira awor i e festival di Kaya Kaya, un enkuentro di nos komunidat, di nos turistanan, di nos bishitantenan, un enkuentro masha dushi mes i ku e satisfakshon ta ku kada bia e ta krese, e ta krese den kalidat, den organisashon, den variedat, den partisipashon, den asistensia, ke men e tin un rason di eksistensia. Pasobra si el a haña asina tantu impakto i tantu apoyo di nos komunidat ke men pasobra e ta algu bon. Promé ku nos kontinuá ku nos entrevista, nos ke korda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un organisashon ku a sa di demostrá su kompromiso ku e palabra konfiabilidat a lo largo di su mas ku kuarenta aña di eksistensia. Dikon? Pasobra ora ku bo ta traha un, ora ku bo ta bai hasi un tèst di laboratorio, importante ta ku abo komo usuario, kliente, pashènt, kon ku nos ke yam'ele, i esnan tur den e kadena di kuido tin e konfiabilidat riba resultado. No ta kos ku mester bai duda òf hasi un second opinion, nan ta bisa, pasobra nos tin personal altamente kualifiká, pero ademas di esei ekiponan di ultimo teknologia i un kompromiso di fidelidat ku e palabra i konfiabilidat pa tur esnan ku tin di haber ku e proseso di un tèst di laboratorio. Labdemed ademas tin un responsabilidat sosial masha haltu mes, por lo tanto no solamente nos ta inkluí den nos eskema di duna servisio dinamismo pa ta mas a alkanse di di e usuario, di e kliente, nos ta pone un laboratorio den bo kas si bo ta deseá pa bo hasi e tèst, pero ademas di esei den e mas resiente entrevista ku nos a tin ku nos amigunan di Labdemed nos a eksponé e mas resiente proyekto ku ta inkorporashon di un grupo di profeshonalnan ku ta drenta den e espasio entre e dòkter di kas i e pashènt, e POH, ku ta profeshonalnan ku ta duna kuido. Asina ki no solamente Labdemed a sòru pa e formashon di e profeshonalnan, pero a inkorporá nan den nan plantel, den nan payroll pa asina nan por duna servisio na nos komunidat. Un aporte mas di Labdemed na nos komunidat. Labdemed Laboratorio de Médicos. Na nòmber di Bon Bini Supermarket, e lugá dushi pa bo hasi kompras den e mihó ambiente. Semper nos ta bisa supermarketnan rònt mundu ta bende kasi mesun kos. E diferensia ta den e servisio. Einan ta e énfasis di bon biní pa asina krea spasio pa bo hasi kompras den un ambiente dushi, produktonan fresku pero ademas un servisio ekstraordinario pasobra Bon Biní ta bo kas. Na nòmber di Sambil, Sambil ku ta krea nos kalendario di aktividatnan pa kada luna un kalendario di aktividatnan diferente. Mi ta konsehá bosnan pa sigui konsekuentemente nos Facebook page, pasobra einan nos a pone loke ta bini kada siman. Mientrastanto nos ta bisa bo tur dia loke tin aya na Sambil pa bo programá i kompartí den famia un rato agradabel, un rato dushi. Bo por hasi bo kompras den e mihó ambiente, bo por bishitá nos food court, pero bo por kompartí ku nos tur loke nos ta krea pa nos komunidat. den nos áreanan komun di Sambil, paso Sambil ta mas ku un sentro komersial. I na nòmber di Curinde, Curinde a programá un aktividat ku mi ta sigur ku Kòrsou lo bai bria mundialmente, paso ta un konferensia internashonal di Zona Franka. Nos tin, nos a kompartí un konferensia di prensa poko dia pasá ku e direktivonan di ASFA, ku ta e Asosiashon Internashonal di Zonas Frankas di Iberoamérika. Kaminda nan a ekspresá e satisfakshon di por a bini Kòrsou i konstatá loke Kòrsou tin pa ofresé na tur e bishitantenan. ku inkluso paisnan ku ta pafó di e grupo ku e organisashon aki ta enserá, manera entre otro Polonia, a manifestá su deseo di asistí pa asina kompartí tur loke ta bai tin den e konferensia internashonal di Zonas Frankas aki na Kòrsou na novèmber di e aña aki. Ke men nos tin motibu pa ta orguyoso di esei. Curinde, dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Nos ta kontinuá. Nos ta kombersando ku nos amigonan Kurt i Vicky ku ta forma parti di e organisashon di e grupo ku ta organisá e festival di Kaya Kaya. Nos tin e festival di aña aki, nos tin espektativa di kiko tur ta bai tuma lugá. Ken ta ken ta ken ta ken ta bisa mi? Mi por kuminsá, mi Mi por sigui. Oke, oke. Mi ta kuminsá ku e aña aki bèrdat nos ta bayendo, dus eigenlijk nos a kuminsá ku loke nos ta yama kaya kaya street party. Exacto. Ke mester ta un kaya, dos kaya, anto e tambe e tambe ta desaroyá, el a bira kaya kaya festival awor aki i e di tres stap ku nos ta bayendo ta eigenlijk kaya kaya movement. Ke men un movementu di kaya kaya kaminda nos no ta solamente den un kaya, dos kaya i no solamente mará na un periodo, pero ku nos ta bai pa misa hasi diferente kos durante henter e aña. Dus e aña ki nos ta kuminsá duna un tiki un pri un pri kon bisa? Un preview. Un preview, un sneak peek. Sí, Di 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 misa kiko bo por hasi mas tantu. Anto un di e kosnan ku nos ta hasiendo awor aki ta e trayekto di community engagement. Esei ta nifiká ku nos ta enbolbí habitantenan mas i mas. Anto e biaha aki nos tin tres happy kaya hour. Dus un a pasa kaba, òf di dos a pasa kaba. Dus esun di dia binti di yüli, anto tambe esun di dia tres di ougùstùs a pasa kaba. Anto nos ta bai tin e siguiente di dia diesshete di ougùstùs. Anto na e Happy Kaya Hour aki ta un momento kaminda e nan por bini libremente. E ta kuminsá for di seis or dja tardi te ku dies or dja nochi. Anto nos tin podcast, loke nos ta yama streetcast. Kaminda el ta invitá diferente habitante, pero tambe nos partnersnan i tambe otronan ku ta kontribuí, enton nos ta kòmbersá over di desaroyo di e bario den e públiko asina. Dus tur hende ta bini, e ta mende un evento ku su ku su tribunanan, hende por sinta wak, enton nos tin kues tambe ku ta hasi bamisa over diferente preguntanan over di e di otro banda ki dia e a a inisiá e brùg, preguntanan over Beyond, preguntanan over di tur tipo di kos di otro banda pa hende a realisá ku ey Liberdat ta un área ku semper ta te i tabata interesante. Anto konektá, pasobra e krea e e patriotismo òf e e proudness ei bèk den nos hendenan pa ku e área. Esei ta pasa tur e tres bianan, anto el a el a kana hopi bon, anto banda dje nos tin e ta happy hour pasobra nos ta kab'é tusendor tin bos hende ta para na un bar na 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 barí bebe algu, skucha i na un otro forma. Esei ta un aktividat ku nos ta hasiendo e aña aki ta promé bia nos ta hasiel. E sunde di diesshete ta bai tuma lugá den Kurá di Shon Fil ku ta un área di un un futbalvèld, dus nos lo bai tin algun kompetensia tambe di e hóbennan di otro banda kontra di ban bisa e tim di Kortijn kontra enan di Scheppel Foundation, pero tambe un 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 futbòl di Basilon kaminda nos ta bai invitá un par di komo ta yama nan? Konosí. Nan konosí, influencer, pero nan konosí nos komunidat, enton laga nan hunga futbòl kontra e otro. Te kere nan pa want'é solamente dje sinku minuut. No, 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 no. Un par di nan, un par di nan. Un par di nan. Te kere nan pa bai trinta tambe. Un par por. Si, si, si. E ta interesante juist pa mi wak esei, dia diesshete di di augustus ei ta. Anto pareu ku esei nos ta kuminsá mesora, bo a misa e dia di diesocho nos ta kuminsá ku skol urbano. Skol urbano ta e skol Sint Martinus, otro otro nan konosé komo Sint Thomas, na sede otro banda, anto e ta habrí. Nos bai di un programa sumamente interesante ku bo misa diferente workshop um hobennan di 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 Hulanda pero tambe di Kòrsou ta bin duna kosnan di baile, poesia. Un workshop me hinta pero tambe mesora nochi tin presentashon. Aldair ta bin lansa su su ultimo Aldair Pieters ta bin lansa su ultimo album. Dus masha interesante nos ke hasi un manera interaktivo. Nos tin tambe dia diesnuebe nos ta habri pa misa e Art Week, ta djaluna dia diesnuebe. Anto esei ta nifiká ku pa misa por ta henter e siman te ku dia bintisinku, bintikuater di ougùstùs. No hendenan tur atardi for di seis or di atardi te ku dies dies or di anochi nan por bishitá e e kasnan. Dus nos bai tin binti kas habrí kaminda artistanan djafó ke meni tambe di otro banda pero tambe nan ku a bin djafó plus di lokal ta presentá nan arte. Dus bo por pasa wak, bo por kumpra, pero pa riba ku bo ta kana wak asina tambe bo ta bai sinta den un di e barnan òf bo ta bai na Neto Bar. Òf bo ta bai bo a bisa un kaminda dal un dal un kos, nos tambe ta bai tin algun di e kamindanan ku bo por kumpra ku e kome. Des henter siman ya kaba bo por kuminsá sinti ambiente, pasobra mester sta di antes di karnaval bo tabata bai bo ta haña e di zongo ku kiko di e kos. Des nos ta kreando e ambiente ku anto mi ta kere ta hopi bon pa e hendenan ku den pasado nos a haña e e feedback ku bo a bisa un un kas di arte solamente durante festival ta muchu tiki. Pasobra e nan ta bini nan ta bisa nan ke baila pero nan ke wak arte dus e ta muchu anto nos nos a ampli'é ku hendenan ku bo a bisa por ehèmpel no ke ta den e drukte tambe nan tin espasio pa nan por kana durante siman bishita otro kos anto por ta riba e dia di festival nan ta baila doble e rebandanan dus bo tin diferente choices anto ora e dia binti dia binti tambe nos ta bai nos ta bai lansa un mural grandi den otro den otro banda nos ta invita nos partnersnan si nos lo bai laga sa ta unda e ta precies y nos ta sigui henter e siman dia 24 nos tin bo misa e festival ku ta kuminsá for di kuater or dje tardi te ku dos or di madrugá anto e área ku nos ta besi e biaha aki ta e área di 2022 kabia nos ta nos ta schuif bai nos ta kue e pida ku nos a hasi ku tabata fo'i Netto Bar te ku bo misa HBN Law bo misa Skol Sint Martinus Awor ku nos ta bai te na Bonairestraat te na Brasami te ariba anto nos a kue e área tambe patras di Kranshi ku ta e kurá di Shon Fil. Dus nos tin diferente di e kuranan, dus nos tin kurá di Shon Fil, nos tin kurá di Shon Toms, nos tin kurá di Shon Nani, kurá di Ki. Dus kuranan mene bo sa e kurá ta nifiká ku bo tin den pasado historia ku bo tin un kas grandi pará di e e shon, pasobra por ehèmpel tur e hende tabata hulandesnan tabata, tabata de heer Filbert, de heer Kikkert, de heer Kiko, kada un ta tin e kas grandinan, anto rondó di nan nan a traha diferente kas chikitu pa eigenlijk e e nan sirbientenan òf e nan por biba den e kas chikitunan, pero e kasnan tabata forma e kurá. E anto e e struktura ei ta un struktura ta eksistente ainda, anto ku ta parti monumental ku a keda i nan a keda ku nan nòmber, bo tin kurá Hulanda tambe di mes. Bo tin kura Agostini tambe ku ta ku ta e e restaurant Gouverneur. Dus asina bo tin tur e historianan ku ta parti di otro banda ku eigenlijk dor di menshon'é ya kaba hendenan ta interesá pa nan bai buska pa sa kiko e struktura ei ta. Kiko ke pasa e temporada ei. Dus esei ta un parti di e e kuranan ku nos ta bai hasi. Nos ta yama nan kura krioyo. Dus nos ta bai tin un presentashon di nos bai tin un presentashon di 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 tur genre di Kòrsou. Dus bo magina bo for di folklor pero te te esun mas bat esun ku ban bisa ku ta un tiki bachata a la Kòrsou tur hende ta haña espasio pa nan ban bisa hasi un presentashon. Mi ta kere ta henter henter e kultura di Kòrsou lo wòrdu geëtaleerd si eksponé nos ta bisa. Abo por bisa raton. Meskos ku bo sa ku ora bo hasi un fiesta anto bo sobra e kosnan bo ke pa ratonnan kome dus bo ta saka nan afó pa nos tur gosa di dje atrobe. Anto di dia 25 nos tin nos saka raton. Keda un área un tiki mas chikitu sí, esaki ta grátis, dus bo por bai na dje, anto bo ta mira e kosnan pero di un otro forma mas trankil, mas chill, dus ei ta bastante por ta pa un famia ku e momento ei por bini òf hendenan di mas edat, nan no tin ku kana den e multitut ku tin dia 24, pero dia 25 e ta nèt otro un tiki mas rustig, ameno, pero hopi dushi. I esaki nos ta hasiel así, dus eigenlijk nos ta huntu ku Fundashon Serie Otrobanda. Ok, ok. Nos a papia riba riba na kuminsamentu, pero djis pa nos konkluí, pa e hendenan ku kisas ta tin algun eksperiensia un tiki menos bon aña pasá ku tráfiko, ku entrada, ku tur eseinan, nan ta konsiente i manera mi a komprondé bosnan ta kanalisando tur kos. Mesora nos a kanalisá. Un petishon semper ta, pa mi sa manera mi a bisa na komienso, bia pasá den 2022 bo a bini trempan. Anto bo ta drenta fácilmente eseinan, dus eigenlijk nos ta nos ta bai stimulá hendenan si ey bo son kuminsá yega, si bo no yega kuator bo ta solta muchu ainda, pero yega mitad di seis. No e e piek e piek di e festival ta entre shete or ku nuebe or, dus si tur hende bisa no mi ta bai entre shete or ku nuebe or, anto bo ta bai haña bo bèrdat un kongestion. I bo ta pèrdè parti di loke ta sosodé den dia, bo tambe ta kre ku ta otro. Ke men, e festival ta uno, pero e parti di dia ta, ta, ta completamente un otro feeling di loke bo ta haña anochi. Anto e ta, e ta importante pa bo disfruta di tur dos. Juist. Anto e ta manera Kurt ta bisa, e ta un, un bon ora pa bo yega trempan, ainda bo ta haña parti. Di parti di dia ya bo ta ir pa e festival di anochi y no yega hustamente den e horario cu nos tur tin costumber di bai ora así. Wel djaman, danki atrobe na nos invitadonan pa su asistencia na nos programa y danki na bosnan pa e sintonia. Nos ta invita bo pa nos proximo programa pa nos topa y bisa otro. Bon nochi Corsou!